Tere, head kaasmaalased! Oleme tulnud täna siia Türgi saatkonna ette, et seista vastu Eesti islamiseerimise katsele. 27. oktoobril 2016 teatas Türgi välisminister, et nad on valmis rajama Eestisse mošee. Loomulikult oli ta lahkasti nõus ka seda varustama imaamidega. Ettekäändeks toodi, et mõõduka islami mošee aitavad pärssida radikaalse islami levikut. Tegelikkuses ei ole aga radikaalne ja nii nimetatud mõõdukas islam üksteisest eristatavad. Nagu käsi peseb kätt, nii toetab ka mõõdukas islam alati radikaalset ja vastupidi. Islam on keeruline ning tagurlik vaimne süsteem, mis võõrutab inimesi euroopalikust elulaadist ning teeb neist meie ühiskonna jaoks võõrkehad, asendades nende individuaalse identiteedi kollektiivse kohustusega islami kogukonna ees. Meie mõistes toodab selline süsteem inimesi, kes hakkavad meie ühiskonnale vastu töötama, kurnates meie rahvamajandust ning ohustades julgeolekut. Euroopa kontekstis võib väita kindlalt, et kus on mošee, seal on ka radikaalne islam. Ning islami kõige puhtam vorm on just terrorirühmitus ISIS, mille ütles hiljuti välja ka maailma tuntumaid araabia keele professoreid Otto Jastrow oma intervjuus ERR-ile. Ka Eesti ei saa olema siin mingi erand. Meenutuseks, et üks mošee meil Suur Sõjamäel Ülemiste keskuse taga aadressil Keevisi tänav 9 juba tegutseb, mille omanikud on Saudi Araabia radikaalsed moslemid. Selle mošee peaimaam on Saudi Araabias õppinud Eesti kodanik Ildar Muhamedšin, kelle kureeritav pühakoda on juba teadaolev ISISe personalibüroo, milles ka pealtnägija juba 2015. Aasta alguses saate tegi. Samuti avaldas ajakirja Diplomaatia juba 2009. Aastal põhjaliku artikli erinevatest radikaalsetest islami organisatsioonidest, mis Eesti vastu huvi tunnevad, mis Eestit külastavad ja kellega Muhamedšin isiklikult suhtleb. Kogu Lääne-Euroopa näol on viimase 50 aasta jooksul juba selgeks saanud, et moslemid tekitavad ainult probleeme ning neile siia ehitatud mošeed mitte ei soosi nende integratsiooni, vaid vastupidiselt soosivad nende eraldumist, meie väärtussüsteemist, ketostumist ning radikaliseerumist. Ning see on asjaolu, mida Türgi välisminister väga hästi teab, mis on ka põhjus, miks ta üle maailma lahkelt nõus mošeesid rajama on. Türgi praegune valitsus, eesotsas peaminister Erdoganiga, on võtnud selge suuna riigi omal ajal ilmalikuks muutnud president Atatürgi pärandi ruineerimiseks, tüürdes riiki tagasi islami tumedasse haardesse. Nende selge eesmärk on islami ekspansioon, islami mõjuvõimu suurendamine Euroopas. Meie vasakpoolsed poliitikud Euroopa Liidus on neile selles osas väga lahkelt vastu tulnud. Nad levitavad valedel ja demagoogial põhinevat muinasjuttu multikultuursest maailmast, mille läbikukkumine aga praktikas juba ammu selgeks on saanud. Meil ei ole Euroopas kohustust rajada mitte ühtegi mošeed ega integreerida mitte ühtegi moslemit. Vajadus integratsiooni järele näitab vaid inimese soovimatust integreeruda, mis puhul puudub ka meil kohustus teha omalt poolt järele andmisi. Euroopa konservatiive koondav ühendus Fortress Europe, mille Eesti esindaja on MTÜ International SIS, kutsuvad ülesse kõiki andmaks oma allkiri toetuseks Eesti islamiseerimise peatamiseks. Aitäh!